Aku coba merangkai sebuah karya tulis untuk kejamnya dunia jalanan. Sebuah abdi profesi sebagai bentuk simpati kepada sesama. Mereka yang siap sedia menjawab solusi untuk semua masalah transportasi. Mereka yang peduli. Mereka yang tepati saat kau minta demi situasi butuhmu. Ya, ojek online. Mungkin tak banyak yang ku tahu tentang ini. Tapi aku yakin semua tahu akan ketulusannya. Debu dan asap jalanan yang menjadi sahabat dalam kerja. Kerasnya situasi jalan yang menjadi warna harian. Juga bahaya yang ia tanggung untuk keselamatan majikan sementara. Keluh kesah yang disembunyikan demi keluarga. Hujan dan panas terik yang ia terjang demi upah yang tak seberapa. Ucapan sebelah mata yang mereka terima. Juga ribuan kata mengecilkan yang mereka telan. Aku tahu siapapun punya problema dalam hidupnya. Tapi pada siapa kau curahkan sebagian pilu itu? Bahkan mereka menjadi tempat curhat pelanggan tanpa bayar sewa. Tawa dan canda yang seakan menutupi resahnya. Juga beban berat dan merugikan di balik jaket hijaunya. Kepedihan batin yang tak buatnya mundur. Kesulitan materi tak buatnya jatuh. Hingga banyaknya rekan berguguran tak buatnya gentar. Solidaritas yang mereka bangun untuk masa depan. Keakraban komunitas yang diaplikasikan pada pelanggan. Mereka mengajarkanku bersikap tegar. Mereka mengajarkanku berprofesional. Juga sikap mengantisipasi berkendara sebagai bentuk edukasi tertib berlalu lintas. Banyaknya petualang dalam perjalanan. Buatnya hafal ribuan jalan. Banyaknya kenalan pada pelanggan, tapi tak buat mereka salah pulang. Tempat mengadu, tempat rindu menunggu. Semua dicurahkan untuk kelegaan hati, untuk semangat yang tiada henti. Dirampas, dilecehkan, ditipu, bahkan diprank. Bagi mereka hanya melatih kesabaran. Zona merah tanda bahaya, kadang lalai karena tak paham wilayah. Pertikaian, pemukulan, yang semua mereka terima karena salah. Ojek online. Mungkin aku tak tepat waktu ke tempat tujuan tanpa kalian. Mungkin aku akan resah dengan paket yang kupesan kalau tanpa kalian. Dan mungkin sedihku tetap kupendam jika tak kucurahkan pada kalian. Untuk abang ojol, tulusnya senyummu menyenangkanku.